Asmi d-newwi listiqlal di 1962, di 62, ladɣa ɣriɣ annect ɣriɣ n tmaziɣt, ama di Paris, ama di Rrbaṭ, ama dagi di Lezzayer, les diplômes yellan n tmaziɣt, yeɛni. Ihi bɣiɣ ad tt-sseɣreɣ. Bɣiɣ ad tt-sseɣreɣ si 62 ɣer da. Ɛerḍeɣ ɣer igad yellan ass-nni tkellfen f annect-agi, f leqraya. Ur asen-isaɛed ara lḥal. Nnan-ak ur ttmekken ara, nelha-d d wayen nniḍen, tamurt-nneɣ armi d ass-a i tebda. Tura tamaziɣt-agi tusemma mačči d ayen d-iḥerṣen, ur terra ara tmara ɣer-s. Ɣas akken, ufiɣ-d kra n ubrid, leqraya n tmaziɣt s tmaziɣt, ur wɛiɣ ara, walakin ufiɣ-d kra n ubrid akkenni. Lliɣ sɣareɣ di tesdawit yiwet tussna, qqaren-as l'ethnologie. Ihi skecmeɣ tamaziɣt di l'ethnologie. Dinna ur d-nnin ara, ufan belli ma yella di l'ethnologie ara tt-sseɣreɣ, ɣas yeɛni, ɣas ad teɣreɣ. Aseggas-nni sɣareɣ-tt am akka d-nniɣ, kečč s yiman-ik armi 73, 11 n sna. Di tazwara, ad k-iniɣ tidet, ur ṭṭuqqten ara yeɛni inelmaden d-ittruḥun ɣer-s. Ɛla xaṭer mačči d leqraya n tesdawt i ttekkin di leqraya n tesdawt. Tezga-d cwiya berra n unnar. Tezga-d berra n lqanun. Sɣareɣ-tt kan akka, bnadem ad d-iruḥ ad iɣer alamma ifuk neɣ alamma yebɣa ad iruḥ, walakin ur as-ttaken ara kra winna, kra n diplôme, neɣ yella kra ara as-d-tefk dinna, di les examens-nni merka-ines, di limtiḥanat-nni-ines. Ulac lmenfiɛa sya, ur tesɛi ara lfayda. Bexlaf ma tebɣiḍ a bnadem ad tesseɣreḍ i yiman-ik kan akka. Walakin sin ɣer da, bdan medden, yeɛni, wa yeqqar-it i wa, u bdan la ttfaqen, bdan la ttakin belli tamaziɣt-agi tella d taklamt-nneɣ, d tameslayt-nneɣ, u ilaq ad tɣer. Yuɣal aṭas, simmal, yeɛni, simmal la ttruḥun ɣer-s, armi ɣer lexxer, ɣer taggara, ṭṭuqqten inelmaden deg-s, lḥemdullah, aṭas i yellan. Baqi ɣas akken, leqraya-nni, imi d-tezga berra n lqanun, ilaq mkul seggas ad as-d-afeɣ amek, yeɛni, ad tt-id-kecmeɣ, neɣ ad tt-sseɣreɣ, neɣ ilaq ad aruɣ tibratin, ilaq ad ruḥeɣ ad ẓreɣ lwizir, ur ẓriɣ ara ma merra neɣ ma merra, kada. Xaṭer ur tettekki ara, nniɣ-ak mačči d leqraya yellan d leqraya. Asmi xedmen ayen umi qqaren la réforme universitaire, tasmeskint tasdawit, asmi xedmen la réforme universitaire, nnan-iyi-d, nnan tura la réforme aql-aɣ nxeddem-itt. Arǧu, wwḍeɣ-d mi yebda useggas, yeɛni leqraya, wwḍeɣ-d uliɣ bac ad tt-sseɣreɣ akken tt-sɣareɣ zik. Iruḥ-d winna-nni yettqaraɛen dinna, yenna-k a flani, tura mačči d nekk, walakin leqraya-agi kada wa kada. Ma tesɛiḍ lkaɣeḍ, ma tawwurt tsekkeṛ, yak. Ihi ruḥeɣ s ayen, ruḥeɣ ɣer ledwayeɛ. Yenna-d a leflani, nekkni la réforme universitaire teẓriḍ belli tella, u di la réforme-agi ulac-ik, ur nwala ara belli tella leqraya n tmaziɣt bac ad tettekkiḍ deg-s. Walakin xdem ayen, xdem tuttra, xdem ṭṭliba, une demande i lewzir, ad iban acu ara d-yini lewzir. Nekk, je trouve pas d'inconvénient i yenna, meḥsub ma fell-i nekkini, ur ttugiɣ ara, walakin d lewzir ara d-yini. Ihi lewzir uriɣ-as tabrat ɣezzifet i d-yessefhameɣ d acu, kada wa kada, bac ad d-yers lwaǧeb. Seg wass-nni ar ass-a, mazal ur d-yerri ara, waqila ṣafi tura 11 n sna, Allah ibarek, mazal ur i d-weǧben ara. Yeɛni timna nnan-iyi-d belli d ɛib. Leqraya n tmaziɣt ur tettekki ara deg. Tamurt-nneɣ kecmen-d ɣer-s iɣerfan n lberrani, yeɛni les peuples étrangers, kecmen ɣer-s iɣerfan n lberrani, u wa yettabaɛ wa. Fiḥel ma nzuzef-d aṭas fell-asen, axaṭer d ayen ẓran medden belli imezwura d Ifniqen, seg Ifniqen uɣalen d Ṛṛuman, si Ṛṛuman uɣalen d Iwandalen, seg Iwandalen uɣalen d Ibazantiyen, seg winna si Constantinople, si Istanbul. Sin ɣer da uɣalen d Waɛraben, sin ɣer da uɣalen d Iṭurkiyen, seg Iṭurkiyen uɣalen d Iṛumyen. Wass-a, lḥemdullah, aql-aɣ nestaqel. Tamsalt n yidles, la culture, teqqen ɣer temsalt n tsertit. Elle est liée à l'affaire politique. Ma tewwiḍ a bnadem gar ifassen-ik, ma yella tasertit gar ifassen-ik ay tella, tzemreḍ ad tesbeddeḍ idles yellan d idles-inek, ta culture, tameslayt yellan d tameslayt-inek. Ma yella tasertit deg ufus n lɣir ay tella, hḍer-itt neqqim. Ur tezmireḍ ara ad tesleḍ taktabt n leḥkem, ur tezmireḍ ad tesleḍ tameslayt anat ilḥan, yeɛni, di leḥkem neɣ l'administration, d lmital. Bnadem yezmer ad yesḥissef, yeɛni, ad s-yini, ayen taklamt-agi ulamma Imuwḥiden d Imaziɣen, les Almoravides, imraḍen d Imaziɣen. Walakin, anat-nni-nsen, leḥkem, ddula-nni ay d-xelqen, ur tt-id-xliqen ara ddula tamaziɣt, xelqen-tt-id d ddula n tineslemt, ma d wa d Imaziɣen i tt-isselḥuyen. Skudak aɣref, un peuple, ur yesɛi ara tasertit gar ifassen-is, belli d netta ay yeṭṭebbiren, d netta ara igezmen, ara yinin ayen ilaqen. Di tsertit, icebba-yi Rebbi ula d adles, mačči icebba-yi Rebbi, tḥeqqeɣ belli ula d adles, ula d idles ad itbeɛ kan liḥala-nni. U d tin ay yeḍran yid-neɣ nekkni armi d ass-a. Ulac yiwen n lweqt ideg newwi s tidet leḥkem gar ifassen-nneɣ belli akken nella d Imaziɣen, mačči akken nella nḥekkem ɣef wudem neɣ ɣef yisem n flani neɣ flani.